circle office along an ma hedi dam-et jale. Jo, itum achinghon nai athong nokbe han hedi lang tekang hai nokbe pinak mati lasi. So, hello family, angton hanta, adap kimi akardom ho, lapen bang eh family. Non abang lo pulo tangte, 11 plengpo jo, a time abang lo pulo tangte hedi. Masi neli non konatsi dam ma pulo tangte hedi. Non abang ke, neli ha circle office along an dampo. Mane nanglitum a title pen a thumbnail lang pen ta chini-etpo, neli hedi haladak circle office along he. Sar Dongkamukam hedi. Lasi nanglang tha, nanglitum ta, nanglitum aphan ta nangpaklang ponpo de. Just seta non la akam hedi success si lang mati di. Masi akam success si ako bang eh alam nangthan-et ilo de, mo akam success-et lote anke alam ta nangthanpo de, answer he. Answer ta nangthanpo. En don atum lasi non kedampo pulo amat hedi arni ta sopik an jo. Arni ke so so kali. Ekdom sovak an. En don atum jo, lapu abang pulo tangte super bike. Lapen lo dampo. Athema line gari idun abang hedi. Mane inghong nang reret mati dia masi la methang super bike pensi hedi. Mane kedampo. En don atum te nanglang tha to. Nanglitum anta nangpaklang ponpo de. Lapen abang hedi family, hem asor abang kopi pusi nangdundedetlo ma pulo tangte hem asor abang hedi, ha sok idun, ha ong akleng atum adim he. Aparnisi hani ong atum arit abang li de, lapen akaprek he. Hala ong akleng atum arit hedi, hadaksi sok idun masi nangdun longledetlo jo. Masi ini last lo tho, hala ta idun ning pare. Mane mo penap pen abang ke idundelo, mo penap pen abang ke. Ente to. Non abang dampo pulo. Oh, arni leke khor koson un-e ho, un-e un-e ne dam un-e un-e ne. Oh, arni ta pu amat jo sopik an. Jo. Apirthe pen ekdom lirseng, lirseng lirsang lo, ma arni so-ong hedi. Ati bin adhain ta ave pini bom. So. A few moments later. Okay, don atum, ante circle office along an ma hedi dam-et jat-etlo lapen arju-etlo masi non abang ke hem dampo pu-etlo. Lapen abang ke kopi akam lo ma pulo tangte mo nangchinidunpo de. En don atum, jo, pu-etlo circle office pu. Non hem dampo pulo. En lapu abang jo. Super bike. Oh, arni ke so thulok ke chingtang un-e rem anlo. En lapen jo arleng dopik an. Te to ne non hem damlang de ho, mo hedi akam success-et tiktik eh, nangthan thelo nanglitum anta de. Non abang success-et lang mati di. Lasi mo success lote nangthanpo he. Pi akam si ne dak circle office along vang ma hedi. Tonte. Okay, don atum jo, itum achinghon nai athong nokbe han hedi lang tekang ding masi ining do thekthedetlo, masi nangpaklanglo jo. An arni ke so ta hedi nangpaklang nangkoklo athe, ilitum achinghon nai athong nokbe pinak mati di, khei nokbe pinak mati lasi nangpaklanglo nanglitum anta de. Tonte non abang arni sopik an jo. Ekdom pirthe pen sodetlo. Tonte ne At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast. Okay, don atum, amo hedi, Dongka he, circle office pen hem vangthu-etlo, non vanglo pulo tangte, pi apotsi vang ma pulo tangte hedi, halahai he, hala voter ID, Aadhaar card, lahai abang, apamo phas hadak adam abang, arju dam an chelang mati di, amatsi mo penap si apply, puya le amatsi mo penap ta ako, akhoros igi, lason thakthaklo mati, ako damthu nanglipo, jathu nanglipo, amatsi nonsi damdetpo, puyalo yo, lasi apor dam tangtang hedi, ne papa dampi nangpo, puyalo, lasi to nanglang anu, neli apply dampo, puyalo, lapen mo ahormu nanglelo te, laso channel alongsi nangpaklang ponpo, dei, lasi mo nangthek longpo, nanglitum ta, te to, damlang, non lo pulo tangte arni sopik an jo, 36 degree Celsius lo yo, pini thulok thupi, ekdom arni sopik an. Amo hadak ha Dongka pen ta hedi. Mat. Evang bor-ilo. Ekdom lo kagorom. Kalanglo. Te to, non abang ente damthu si nang dei. La super bike ta yo di ekdom lo sopiklo lata. Ingjin thulok thuke he. Gorom pik anlo. A few moments later. Okay, don atum, finally, finally, abostu abang hedi apply longchitlo lapen abangke, non abang hedi, hem dampo puyalo, lapen haladak abang hedi, a video shootji puyalo, amatsi nangpashoot longledet, lalo, a permission ma hedi avedet amatsi shoot longledetlo, asap sap a clips tame nangpaklanglo nanglitum anta, amatsi non abangke hem dampo pulo jo, ladak, la Dongka pirthe lo pulo tangte. Lahelo jo circle office e. Non abangke hem dampo pulo, lapen abangke kalanglo arni keso kagorom hedi. Kethan joklo lo. So don atum te non abang jo lapu super bike lo. Dampo pulo non e. Ahormu abang apply long-etlo, amatsi hedi, ako mo penap hedi, vangthu nanglang tho ladak abang hedi, la circle office along he. So don atum non abang e dampo pulo hem hedi, lapen hem asor aphan ta ingthumu nanglang mati, sok edun lok mati di. Lalo. Tangte, non abang e damthu lang dei ho. A few moments later. Okay, don atum, amo ha Dongka pen hedi. Nonsi hem nangleng lang jo, lapen abangke. Jo, ja atum lo pulo tangte jo. A-ikson pen kijuilo. Jadi, pilo ne nai van ke? Pilo, paklang ono to. Chocolate. Chocolate ha. Chumi ma? So, don atum te pini video ke ante la-an dalo dei. Ta, bye bye. Tata. Ta, tata pudun no. Tata. Tata. Bye bye dei ha. Love you.